Hæ allir. Nafn mitt er Einar og sagan sem ég ætla að segja ykkur er dálítið brjáluð en alveg sönn fyrir mig. Ég er venjulegu maður með mínum gallum og góðum eiginleikum. Allt líf mitt hef ég einbeitt mér að árangri, áþreifalegum niðurstöðum, andleg málefni voru ekki mikið mitt. Allt var rökfræði, traust skref. Þanga til allt breytist, ég upplifði nálægt dauðaslys sem fær mann til að rísa upp í hárið. Ég var heima á venjulegum degi, þegar ég fann verk í brjósti af þeim toga sem leggur mann niður á mínútum. Allt varð svart. Ég held að ég væri að deyja, en óvænt, það var ekki alveg þannig. Líkami minn var dreginn að ótrúlegum stað. Ég get ekki einu sinni lýst því, töfrandi landslag, ólýsanlegur friður, eins og raunverulegt paradís. Og þar hitti ég eitthvað, eða betur sagt einhvern, sem opinberaði mér leyndarmál sem breytti öllu, merki í formi mér á hendinni minni. Merki sem ég hafði alltaf haft, en aldrei hugsað mikið um. Það kom í ljós að þetta merki hafði djúpa merkingu, örlög sem voru felld fyrir mig. Og það er það sem ég ætla að segja ykkur. Verið með mér til að vita hvernig þetta nálægt dauðaslys breytti lífi mínu fullkomlega og fékk mig til að skilja kærleika Guðs. Gangandi í þessari paradís fannst mér léttur, eins og fjaður. Loftin var hreint, ótrúleg orka, friður sem ég hafði aldrei fundið áður. Allt glitraði í gullnum ljósi, en ekki of sterku, skiljið þið. Þetta var hlýlegt ljós. Svo sá ég ljósmyndandi myndi fljóta, engla. Þeir voru stórkostlegir, en rólegir, með hreina orku. Ég heyrði ekkert, en ég fann að þeir voru að leiðbeina mér. Kraftur leiddi mig að tilteknum stað, og ég byrjaði að heyra djúpa og blíða rödd, eins og rennandi vatn. Ég sá ekki hver talaði, en ég vissi, þetta var rödd Guðs. Þetta var eitthvað guðlegt, í raun og veru. Röddin notaði ekki orð sem ég gat skilið, en sálin mín skildi allt. Hún sýndi mér allt líf mitt, mínar vangaveltur, allt lítið miðað við stærð þessa staðar. En röddin einbeitti sér að óvæntum hlut, merkinum á hendinni minni. Röddin sagði, ferðalag þitt er stærra en þú heldur, hugur minn var flóðbylgja af myndum af mínum eigin lífi, ákvarðanir sem ég tók, vegir sem ég valdi, allt virtist svo lítið frammi fyrir stærð þessa staðar. En röddin stöðvaðist við punkt sem ég hefði aldrei búist við, merkið í formi með á lófanum mínum, sama merkið og ég hafði haft frá því að ég man eftir mér, en sem ég hafði aldrei í raun og veru velt fyrir mér. Röddin hélt áfram, merkið sem þú berð er ekki bara lína, það er merki, táknum eitthvað stærra, eitthvað sem er utan við skilning manna. Fáir bera þetta merki, og þeir sem bera það hafa sérstök örlög, englar í kringum mig virtust staðfesta það sem röddin sagði, merkið á hendinni minni var ekki bara tilviljun. Það var hluti af því hver ég var, hluti af örlögum mínum. En hvað þýddi þetta nákvæmlega? Ég vissi það ennþá ekki. Allt sem ég vissi var að þetta var bara byrjun opinberunar sem myndi breyta lífi mínu að eilífu og skilningi mínum á því sem í raun var felld fyrir mig. Meðan þessi voldu að rödd endur rómaði í sálminni, fann ég blöndu af forvitni og ótt að vaxa innan mín. Merkið í formum, sem ég hafði alltaf litið á sem ómerkilega sérstöðu, virtist nú hafa þyngd sem ég skildi ekki fullkomlega. Ég leit á hönd mína, reyndi að sjá hvað var umfram einfaldan strik á húðinni. Ljósið í kringum mig byrjaði að styrkjast og englar, ennþá þöglir, umkringdu mig eins og þeir vildu undirbúa mig fyrir það sem kæmi næst. Þetta merki, Adam, er endurspegling ferðalags þíns. Það ber í sér leyndardóm örlaga þinna, líkilega því sem þú átt að gera á jörð. Þeir sem bera mig eru blessaðir með ótrúlegt möguleika, en einnig mikla ábyrgð. Ég byrjaði að spyrja sjálfan mig hvað þetta þýddi fyrir mig. Fram að þessu hafði ég lifað tiltölulega venjulegu lífi, án þess að ímynda mér að eitthvað svo djúpt gæti tengst þessu merki. Röddin virtist lesa hugsanir mínar, því áður en ég gat spurt, hélt hún áfram, þetta merki er meira en merki hamingju eða veraldlegt velgengni, það bendir til þess að þú hafi verið valinn fyrir mikil verk, en aðeins ef þú fylgir rétta veginum. Með á hendinni þinni táknar jafnvægi milli hjartans, huga, lífs og hamingju. Hver lína sem myndar þetta merki er bein tenging milli þess sem þú finnur, hugsar og gerir, og það er þessi eining sem leiðbeinir þér að sönnu fullkomnun.